Masigi e. Ini masalah. Yang masuk di masjid rata-rata barang rongsokan. Yang masuk di masjid rata-rata barang lapo ni, kasi lapo ni endo. Mangisi buku ni, namo yaro isi bukunna sipotoni. Aiya tona ro kasi bakko masigi e. Iya ko bangi dena nakkada, "Asyhadu an la ilaha illallah." Maka setiap suaraku bang, karena saya dulu tukang azan, Pak. Sibawa Ustaz Firman di belakang. Waktuku masih sekolah ko Sengkang, saya tukang azan, Pak. Tapi barang rongsokan maneng mani tama masigi e. Dena nakkada, "Asyhadu an la ilaha illallah." Makkadana, "Asyhadu an la ilaha illallah." Napappadani ko supanting e. Namu isi bukunna sipotoni na dena nulle pasiteppui sasya swa, dena nulle pasilaingengngi, Pak. Tega maneng lo iyaro anak mudae, iyaro biasa timaggitar wirinna lalengnge, timakkelong, "Bukan sekejap denganmu, bukan mainan hasratku." Weh, nyamanna iyengkalinga. Coba ko tama masigi e, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Orang, Pak, rajin ke masjid. Bagaimana caranya ini anak muda semua bisa masuk masjid? Uangnya piro? Harus dipikkiri gajinna. Anak muda mau beli HP iPhone, mau pakai baju yang bagus. Gajinna 200 sebbu tassiuleng. De' genne nanre kasi, engka tona benena. Nah, makanya de' gaga anak muda tertarik ke masjid, madodo gajinna. Susah. Ini kesejahteraan perlu dipikir. Maka naseng ustaz, ya ko agama yurusu ikhlas ki, nyameppa. Lo memang ko suro mate tammanre imange ko maka tu. Patul ikhlas mupa. Pasilaingeng iyaro ikhlas dengan menghargai jasa kerja orang. Bisa dipaham? Iya, mupajjama tauwe, mupappasempajang tauwe, dena nalokka maddare, dena lo mappaguru, iyamitu najama, berarti ada jasa yang harus dibayar, bukan gratifikasi. Ya, karena ada lagi sekarang saya lihat itu murah mana sih makkada, amplop ustaz itu gratifikasi, kemana-mana ya. Passidakkana tauwe muasa si gratifikasi atau toba-toba memang kaya. Ini jemaah dimuliakan Allah, ya, agar sigi.